Anhte a lu ai laban shani rau ga, dai ni gaw anhte manggang nhtoi masat laban rai nga mali ai re. Anhte manggang nhtoi masat laban byin wa ai lam, anhte shaning shagu tsun ai i, ndai England mung kaw ai Miss Susan Haswell ngu ai wa lani mi nawku hpawng ngut ai hpang e wa shaloi lup wa kaw, manggang kap ai ni sumpum sumpam tai kaw na bu wa de hpe mu na matsan dum nna, buga hpung de i hpung myit su salang ni hpe, ndai ni hpe karum la na matu mai ai, ngu na shi wa bawng ban rai na, hkap la rai na, manggang kap ai ni hpe karum ai lam galaw hpang wa ai. Myen mung kaw mung, anhte Mawlamyine kaw manggang tsi rum hpaw rai na, ndai September second week bat lahkawng ngu na, bat hpe gaw manggang nhtoi masat laban ngu na anhte galaw nga ga ai re. Rai gaw, moi Chyum laika ten na manggang hte dai ni na manggang gaw shai gaw shai ai. Dai ni na ten hta manggang hpe tsi shamai ai tsi ni mung nga sai re majaw, moi na daram hkrit ra tsang ra baw gaw n rai sai i. Rai gaw, ngai Google kaw yu shaloi, 2025 ning kaw manggang kap ai ni gade naw nga kun ngu yang, laning mi laning mi 200,000 daram mungkan ting kaw rai, dai ram gaw naw nga ai da i. Rai gaw, grau nna Brazil, India, Indonesia zawn re kaw gaw manggang kap ai ni grau law ai. Bangladesh, Ethiopia, Nigeria hkan mung gaw nga ai rai gaw, timung, mungkan hku na she 200,000 daram ngu gaw, nau n tsang ra sai, nau dai ram i anhte n hkrit ra sai ngu lachyum gaw rai nga. Rai timung, manggang nhtoi masat laban galaw ten hta, ndai manggang kap ai ni hpe karum na, shanhte hpe pawn ba la na, pawn ba la na ngu ai, dai sha n re i, rai timung, ndai kaw na anhte a kaji htum ai ni hpe, shinggyim wuhpung wuhpawng hta myi man kaji ai ni hpe gara hku jawm lakawn na ngu ai lam hpe jawm myit yu rai na, anhte n-gun jawm la na matu rai nga ai. Dai majaw, dai ni gaw Madu Yesu a matsan dum ai myit hpe anhte sharin la nna, anhte a wuhpung wuhpawng, anhte nawku hpung, anhte a sak hkrung lam hpe gara hku shading sharai na, jawm gaw gap na ngu hpe jawm myit yu ga, ngu nna, Madu Yesu a matsan dum ai myit ngu ai mungga ga baw hpe lata ta hku rai sai. I, Madu Yesu a matsan dum ai myit ngu ai ga baw rai na re. Rai gaw, mungga npawt chyum daw hku na, Mahte kabu gara shiga daw ba 8 daw ji 1 kaw na 4, daw ji 14 kaw na, daw ba 14 daw ji 14, Mihka daw ba 6 daw ji 8, ndai masum hpe jawm hti rai na, ndai mungga ni hpe mahta na anhte jawm n-gun la ga. Rai gaw, shawng nnan mungga npawt chyum daw hpe rau sha jawm hti ga i. Ya dai bum de na yu hkrat wa yang, masha wunawng wuwa kaba shi kaw hkan nang ma ai. Shaloi yu mu, manggang kap ai masha langai mi sa du nna, shi hpe nawku let, Madu e, nang hkraw n yang gaw, ngai hpe shapra ya lu na rai nga ndai, ngu wu ai. Shi chyawm gaw lata ladawn nna shi hpe ahtawk let, Ngai hkraw nga nngai, san pra wa nu, ngu wu ai. Dai shaloi jang, shi a manggang san pra mat lu ai. Shaloi Yesu gaw, dai lam kadai hpe mung hkum tsun dan et, pru wa nhtawm na hkum hkinjawng wa hpe madun dan u, shanhte a matu sakse tai u ga, Mawshe tawn da ai kumhpa jaw da nu, shi hpe ngu dat wu ai. Matut na Mahte daw ba 14 daw ji 14 hpe ma, anhte jawm hti ga. Daw ba 14 daw ji 14. Pru wa yang, masha wunawng wuwa kaba hpe shi mu hkrup nna, shanhte hpe matsan dum ai hte, shanhte a machyi makaw hkrum ai ni hpe shamai sai ya mu ai. Matut na anhte Mihka daw ba 6 daw ji 8 hpe anhte rau jawm hti ga. Masha wa e, mai kaja ai lam shi nang hpe madun dan rit dai. Dinghpring ai lam, tsawra matsan dum ai lam hte, na a Karai Kasang a man e myit nem let hkan hkawm na lam hta kaga, Yehowa gaw nang hpe hpa hpyi a ta? Kalang mi na da, la langai mi gaw, shi nawku jawng hte sa ai da. Shi mung nawku jawng na n du ga rai na, manam re majaw, dai mi kaya kaya rai na sa rai na, shang wa re ten hta, dai mi hpang hkrat mungga htawn nga ten hta shang wa hkrup rai na, shi gaw shang wa hte dai mi i chyawng chyawng tawng tawng rai shang wa jang, hpung jahkrat kau dat ai da, jahkrat kau dat ai hte, mungga htawn nga sara wa mung, shi hpe pawt ai hku rai nga i, mungga jahkring kau na shi hpe, ai hku hkum galaw i, anau ashat byin ai ngu tsun ai. Ai kaga hpung masha ni mung dai hpe yu na, dai mi, myi ni, nsam ni gaw, "E, apaw galaw nang gaw, i, grai, grai gaw, grai au a law," ngu ai, tsun gaw n tsun tim yawng na nsam gaw, shi hpe loi jaw ai maga de du ai. Ai dai wa gaw grai myit n pyaw rai na, shani nawku ngut ai hte shi gaw, tsa seng de bai den mat wa hku rai. Tsa seng de du yang mung myit n pyaw loi kaya na he, tsa sa htet lu. Dai gaw, tsa gawm jum dat ai hte, gawm tat jahkrat kau na hpre nga bai byin ai. Dai gaw shi jahkrat kau dat ai hte, dai gaw na tsa ya ni, dai gaw shi dung taw ni gaw, "It's okay, man, it's okay," ngu na dai gaw shi jahkrat ai ni yawng hpe, i katsut ya ngut jang, manager, "Hpa n ra, nang hpe ngai tsa gawm nan mai jaw na maw, ndai bai lau," ngu na, dai gaw shi hpe tsun ai, "Don't worry, i, hpa n ra, i, anhte yawng dai hku re, tsa seng gaw yawng, anhte yawng tsa nang ai re majaw, nang mung jahkrat, ngai mung jahkrat, accident byin ai majaw, relax, enjoy," ngu tsun ai. Dai shani kaw na dai la wa gaw nawku jawng galoi n sa na tsa seng man man sa mat ai. Kalang lang anhte kamsham ai ni a wuhpung wuhpawng gaw, i, anhte gaw jaw ai hpe madung shata ai hku rai nga, dinghpring ai lam, jaw ai, ndai hku rai ra, ndai hku jaw ai, ndai hku. I. Rai jang, kaga malap kau ai, n jaw ai hte, shut ai hte, i, mara shagun na matu grai lawan wa ai. Kaga matsan dum na ni, i, mahkra malap kau na, jaw ai shut ai hpe sha myit na, wuhpung hpe gaw gap mat wa. Shaloi i kalang lang grai nga n pyaw wuhpung wuhpawng chye byin wa ai, i, dai gaw nawku hpung nga wuhpung wuhpawng nga. Ndai gaw mi na mabyin, Karai Kasang hpe chye ai ni, tengman ai hpe tsawra ai ni hte, tsa lu na yawng, tinang gaw n hkum tsup ai, anhte gaw shut chye ai ni re, nang ai hkrai re, i, kaning re n nga ngu hpe hkap la ai, ndai lahkawng hpe anhte a san sha mu lu ai. Israela ni a wuhpung wuhpawng gaw, Karai Kasang gaw tara jaw da. Ndai hku hkrung mu, ndai hku nga mu, Mawshe a jep ai tara ni shanhte jaw ai. Re shaloi gaw, shanhte myit ai gaw hpa baw ta, tara hpe shadik na, tara n lu hkan ai hte, dai wa hpe wuhpawng kaw na shapraw kau na, tara n lu hkan ai hte n pawng la na, ndai hku shanhte myit gaw dai sha myit mat ai. Re shaloi, tara n lu hkan jai ngu gaw, majoi sha n re, tara n lu hkan ai ngu gaw, yubak galaw hpe tsun ai nga. Tara tawt lai ai ni gaw, yubak lu ai ni rai sai. Ndai Israela ni wuhpung wuhpawng hta gaw, dai tara n lu hkan ai ni kaw pyi gaw, yubak lu ai ni kaw pyi gaw, kadai ni lu htum re ta nga? Manggang kap ai. Manggang kap sai nga sai kaw na gaw, ndai gaw lama mi shut sai. I, seriously, ndai gaw manu maka re mara shut sai. Karai Kasang e ari jaw sai. Ndai re, dai majaw hkinjawng ni dai shanhte manggang hpe loi mi kumla la wa hte jep yu, sit ya dang yu yu, nang na manggang rai sai nga jang gaw, ndai wa gaw shut sai, dai majaw, ndai wuhpawng kaw n mai nga sai, shinggan de shi hpe sa kau sai. Dai majaw, Jaw Jau laika daw kaba 13, anhte nta du jang mung wa hti yu ga, dai gaw manggang kap ai ni hpe gara hku hkinjawng ni jep ai kaning re ai rai jang gaw, i, manggang re n re ngu hpe grai akri akrai ka da re lu. Jahtum e manggang kap ai teng sai nga jang, daw kaji 45 kaw na hti ai shaloi, manggang kap ai wa gaw je ai hpun palawng bu hpun let kara hpyan ayai kau nna, i, lahta nten magap kau nhtawm, n san n seng ai, n san n seng ai, ngu nna jahtau na rai wu ai. Manggang kap ai hte shakya pyi ai zawn, n mai shakya mat ai hku rang, kara mung, bu hpun palawng mung shaje hpun rai na, masha mu ai hte, i, n san n seng ai, n san n seng ai ngu marawn nna hkum sa wa mu, hpa manggang gaw kap chye. I, dai majaw shi hpe n mai hkra ai. Ana dai n mai dingsa gaw shi hta awu asin rai nga ai, shi gaw n san n seng rai nga ai, shi hkrai nga nga na rai nna, shi a nga shara gaw dap shinggan e rai na rai nga ai. Shanhte shawa nga gaw mai, o, ya na anhte ga hpawng mare shingnawm de shi hkrai hpe asan rai na nga shangun ra ai. Tara re yaw dai, masha ni kam na galaw n re, galaw nan galaw ra, Jaw Jau laika kaw rawng ai tara. Dai majaw manggang kap ai nga jang gaw hkumhkrang hten wa ai, anhte chye manggang kap ai ni, hkumhkrang hten wa ai. Lahkawng gaw shinggyim wuhpawng a shinggan de gau shapraw kau ai hkrum ai. Makam masham lam hku mung yubak lu ai wa re ngu na mara shagun hkrum ai. Dai majaw, masha langai gaw manggang kap sai, nga sai kaw na gaw, shi prat gaw ngut sai ga law. Dai majaw, Israela ni n mai hkra ngu gaw, n mai kahtep ai ngu gaw, nambat langai shanhte moi na ga shaka dingsa hta mang n mai hkra hta awu asin re ai. Lahkawng gaw manggang kap ai ni hpe n mai hkra awu asin byin htum. Hkang gaw si ai mang hta kachyi sha yawm ai hku rai nga, manggang kap ai ngu. I hkrung nga timung, si si ba rai mat sai. Dai majaw, Israela ni gaw manggang kap ai ni hpe kabai kau ai ga rai nga ai. Hpa majaw yubak hte seng taw nga ai majaw, wuhpawng ting kamsham ai ni yawng chyawm kabai kau ai, manggang kap ai ni re ai. Dai majaw, Chyum laika hta ana law law nga timung, tsun htum, anhte galoi mung hti shagu mu ai gaw, manggang kap ai ana gaw sawng htum rai sai. Dai majaw, anhte gaw COVID-19 byin yang she, quarantine ngu ai nga, manggang kap ai ni gaw moi kaw na quarantine kadut. Masha wuhpawng de n mai sa, ndai re. Dai majaw, shinggyim masha langai manggang kap ai ngu shaloi tsi n nga. Hpa majaw, shanhte dai ten hta, shanhte hkam la gaw, Karai Kasang hpe shut ai majaw, katut sha ai majaw, Karai Kasang sha n shamai ya yang gaw, n mai sai. Shinggyim atsam hku na gaw, gara hku n mai sai ngu na, shanhte hkam la malu ai. Nang gaw mi sha, anhte jawm hti ai Mahte laika daw kaba 8 hpe hti ai shaloi, ya ngai tsun ai, ndai lam ni hpe myit dum ra hku rai nga, Yesu hte hkrum ai manggang kap ai wa ngu gaw, ning re wa re ai. Dai majaw, ndai Mahte laika daw kaba 8 gaw shawng nnan Yesu manggang kap ai hpe shamai lu ai ngu hpe, shamai ai ngu hpe, i, nambat langai, mu lu ai lam rai nga ai. Dai majaw, Yesu bum de na yu hkrat wa yang, masha wunawng u a kaba shi kaw hkan nang mu ai. Shaloi yu, manggang kap ai masha langai mi sa du nna, shi hpe nawku let, "Madu e, nang hkraw n yang gaw, ngai hpe shapra ya lu na rai nga ndai." Shi chye ai, Karai Kasang shamai lu ai, Yesu Hkristu shamai lu shi chye ai. Hkraw yang, Yesu Hkristu kam yang, shamai lu hpe shi kam ai. Kaga ni gaw n lu galaw i, ndai lam re ai. Shi chyawm gaw lata ladaw nna shi hpe ahtawk let, "Ngai hkraw nga nngai, san pra wa nu," ngu wu ai. Dai majaw nang kaw yu dat ai shaloi, kaga ni gaw kahtawk hkum tsun u, tsan tsan kaw na pyi hprawng ai rai nga, manggang kap ai ni hpe mu jang, atim Yesu gaw nang kaw tsun ai, lata ladaw nna shi hpe ahtawk ai. Dai majaw Yesu Hkristu a matsan dum lama myit gaw kaga ni hte n bung ai. Kaja wa gaw Yesu gaw shi n hkra ra, n ahtawk ra, mai u nga tsan tsan kaw na tsun timung, n mai ai sha re. Hpa majaw Yesu shamai mayu jang, lu shamai, Yesu na atsam shi n hkra ra. Rai timung, shi ahtawk nna shamai ai ngu lachyum gaw, dai wa hpe shi matsan dum ai hte tsawra ai lam hpe madun nga ai. Dai majaw, ndai Yesu Hkristu gaw shamai ai ngu shaloi gaw, shi atsam madun na matu n re. Ya dai ni na ten hta anhte ana nging nga jang gaw, masha hpe matsan dum nna shamai ai hta, dai shi a popular, shi mying kaba na matu shamai sha ni gaw law, kyu hpyi shamai, wa nga gade mai sai, gade mai sai ngu nna, masha hpe matsan dum nna n re, dai wa hpe n re sha, shi mying kaba na matu galaw ni law law nga hku rai. Dai majaw, n mai timung mai ai hku han sawng shangun, na n na wa hpe mung na ai hku tsun shangun, hpang shani gaw bai n na mat sai, shana sha na na hpang de bai n na mat sai, mai sai nga, jai htau hte sa wa ni, daw hkrawng ni kabai kau ya, hpang e gaw bai tam la, bai mari la ra re, tup re hku rai. Yesu gaw dai n re da, shi mying kaba na matu shamai ai n re da, matsan dum ai majaw. Dai majaw ndai Mahte daw ba 14 daw ji 14 hta, pru wa yang masha wunawng wuwa kaba hpe shi mu hkrup nna, shanhte hpe matsan dum ai hte, shanhte a machyi makaw hkrum ai ni hpe shamai sai ya mu ai. Dai majaw, Yesu a shamai shatsai ai hte, dokta ni, kaga shinggyim masha ni shamai ai n bung ai, kalang lang anhte tsi rung sa jang, shamai gaw shamai wa, dokta wa, wa hkrai pawt na sa, tsi ni sa htu ya taw nga i, kalang lang, ga law hkat na zawn nga, sara wun, machyi, she machyi gaw, machyi na sa wa she e gaw nga i, ya dai sa yang mai na i nga, mai na, mai na ngai mung chye nga i, grai ta wun chye sha galaw dokta ni kalang lang i, grai pawt hkat na zawn nga ni nga, grai kaja ni nga tim nkau mi gaw, mala la nga ni nga. Dai majaw nang gaw yu dat ai shaloi, Madu Yesu Hkristu gaw matsan dum ai myit hte kaja wa nan manggang kap ai ni hpe shi shamai ai ngu hpe mu lu ai. Dai majaw ndai Mahte laika daw ba 8 hpe yu dat ai shaloi, nambat langai gaw lata ladaw nna shi hpe ahtawk rai na shamai ai. Grai matsan dum ai hte, shi hpe tsawra ai hte, shi a hkumhkrang hpe shamai ya. Dai majaw ngai hkraw nngai nga nna san pra wa u ga ngu nna, shaloi jang shi a manggang san pra mat lu ai. Kalang ta mai mat. Dai gaw, Yesu gaw dai gaw rai sai nga n wa mat ai. Shaloi Yesu gaw dai lam kadai hpe mung hkum tsun dan let pru wa nhtawm, na hkum hkinjawng wa hpe madun dan u. Hpa majaw hkinjawng wa hpe sa madun ra ta? Hkinjawng wa sha she ndai wa manggang kaw na mai ai n mai ngu hpe dawdan ya, sara wun ni dawdan ya n re dai ten, hkinjawng ni htaw jaw jau laika gaw tsun, hkinjawng wa hpe wa madun nna jep yu yang san sai nga jang she, hpa baw ta, shawa hpawng kaw bai mai shang ai. Masha bai sawn la hku rai. Dai majaw Yesu Hkristu gaw nambat langai gaw shi hpe physical healing ngu hkumhkrang shamai ya ai. Lahkawng gaw masha ni shinggan de shapraw kau sai wa hpe masha uhpawng de bai bang la, masha n sawn sai hpe bai sawn la na matu, shinggyim uhpawng de shi bai bang la, dan community de i, wuhpawng de shi bai bang la ai hpe mu lu ai. Masum ngu na hta gaw hpa baw ta nga shaloi, Mawshe tawn da ai kumhpa jaw da nu, ngu na shi hpe tsun dat wu ai. Shi mai tsai shaloi, hkungga nawng nna, tsun yu gaw, Karai Kasang gaw mi mara galaw ai dai hpe shut ai hpe, manggang hte ari jaw ai. Ya, manggang bai mai lachyum Karai Kasang gaw mara dat ya sai, Karai Kasang kaw bai mai sit shang sai, ngu ai lachyum. Dai gaw makam masham hku na mara dat ya hte mara raw ya lam hpe bai hkam la na, Karai Kasang hte bai mahku mara rai lu sai, ngu hpe Yesu gaw madun ai lam hpe mu lu ai. Dai majaw, Yesu Hkristu a matsan dum ai shamai shatsai lam gaw, physical healing, dai ni anhte tsi rung kaw sa yang, nang hkumhkrang kaw na ana mai sai, nta wa nu, go home ngu dai hte n re. I dai ni, anhte hte, i a, shani shagu, tsi rung kaw e mu nga ai sara wun ni gaw, shanhte concern gaw hkumhkrang hte sha seng ai, ana mai sai wa nu rai sai, nang gara de sang sa, kadai hkap la la, n hkap la la, shanhte myit n lawm ai. Tim Yesu Hkristu gaw shinggyim masha langai mi manggang kap ai masha n sawn mat sai langai mi hpe mu ai shaloi, shi hta hpa baw ni ra ngu hpe shi atsawm sha yu nna, ndai mahkra hpe shi galaw ya hpe mu lu ai. Dai majaw Yesu Hkristu a matsan dum lama myit, ndai gaw grai hkum tsup ai shinggyim masha langai mi hta kaja wa ra ai gaw hpa baw re ngu hpe shi asan sha tsun nga ai. Dai ni ndai lam hpe anhte Hkristan ni tatut asak hkrung lam hta gade ram chye na na, gade ram galaw nga ga ta ngu hpe, anhte myit yu na lam rai nga i. Yesu Hkristu a matsan dum ai myit gaw, masha wa hkam sha nga, masha wa machyi nga ai physical, ndai hkumhkrang hta machyi makaw hkrum nga ai hpe, matsan dum ai hte hkye galaw ya. Ndai hpe tsun nga ai. Dai majaw, dai ni anhte manggang nhtoi masat laban ngu shaloi gaw, nang gaw n machyi ai, rai timung, manang wa machyi nga hpe nang mu ya. Ndai myit jasat hpe dai ni anhte bai myit dum na lam rai nga ai. Kalang lang mi tsun ai i, Israela ni kaw rawng ai, shi katut sha u ga, shi shut ai re, shi yubak galaw na shi katut sha u ga, hpa katut shang katut sha, ngai hte n seng ai ngu ai, myit jasat hte anhte jawm kabai da, shinggyim uhpawng ndai na hte ahkyak ai. Dai majaw, shut ai wa hpe shi machyi nga hpe matsan dum nna, anhte hkye la uhpawng rai ra ai. Lahkawng ngu shaloi, shinggyim uhpawng a shinggan de nang shut sai majaw gaw, ngu nna kabai kau ai baw, myit jasat Yesu kaw n rawng ai. Gara hku shinggyim uhpawng de bai bang la na, ngu ai hpe myit ai, Yesu Hkristu a matsan dum ai lam re ai. Jahtum e i, shinggyim masha shada da i, mala hka mat sai hpe bai matut mahkai ya sha n rai, Karai Kasang hte ma mala hka mat ai hpe bai matut mahkai ya, ndai lam re ai. Dai majaw, dai ni anhte kalang la anhte kaw mu lu ai hkumhkrang hta byin ai baw, manggang anhte kaw n kap na re. Rai timung, ndai manggang kap ai ni kaw hkam sha nga ai baw, anhte kaw mung bung ai lam i, hkumhkrang hta n ngwi n pyaw ai, shinggyim uhpawng hta tinang hpe shingdu dat da zawn nga na, shinggan de byin taw zawn nga, kadai tinang hpe n sawn na zawn nga, hkam sha lam ni, Karai Kasang hte mala hka, ndai mahkra gaw anhte a machyi makaw ai lam rai nga ai. Dai ni hpe anhte shada da mu hkat na, lakawn hkat na lam mung, dai ni Yesu gaw anhte hpe sharin ya nga ai. Dai hta e, Chyum laika hpe yu dat ai shaloi, Karai Kasang ra ai lam law law n nga. Ndai Mihka laika daw ba 6 daw ji 8 kaw yu dat shaloi, masum re da Karai Kasang shinggyim masha kaw na sharawng awng dik ai lam gaw masum re ai. Dai gaw, ning nga tsun ai i, masha wa e, mai kaja lam shi nang hpe madun dan, Myit dai da. Dinghpring ai lam, tsawra matsan dum ai lam hte na Karai Kasang a man e myit nem let hkan hkawm ai lam hta kaga, Yehowa gaw nang hpe hpa hpyi a ta? Karai Kasang anhte shinggyim masha ni kaw na ra ai lam, nambat langai gaw dinghpring ai hku asak hkrung na, dinghpring ai ngu lachyum gaw Karai Kasang a ra sharawng awng ai lam hpe hkan hkawm ai asak hkrung lam. I, teng ai, jaw ai Karai Kasang mungga hte maren hkawm ai asak hkrung lam. Dai re, Karai Kasang a tara hpe hkan ai, dinghpring ai lam, dai ra ai. Rai timung, Hkristan nkau mi gaw dinghpring ai kaw hkring mat. Grai dinghpring dum, kaja wa Chyum laika tsun ai hku raw galaw. Laban nawku man man sa, htam shi man man bang ai, Karai Kasang n ra, hpa n galaw, n masu ai, i, mahkra hta grai dinghpring ai hku lu nga. Tim Hkristan law law dai kaw hkring mat. Nambat lahkawng ngu na matsan dum ai de, tsawra matsan dum ai de, n du ai. Dinghpring ai kaw hkring mat ai Hkristan ni gaw Hparishe tai mat. Ngai galoi n shut ai, ngai galoi n masu ai, ngai jaw hku sha asak hkrung ai ngu nna, shi hkum shi grai dinghpring dum ai Hkristan wuhpawng tai wa ai. Dai Hparishe ni ngu tara grai lu hkan ai ni re, grai lu dinghpring ai ni re. Rai tim Yesu tsun ai gaw, nanhte dinghpring ai lam gaw Hparishe ni hta n jan yang gaw, sumsing mungdan de shang lu na lam n nga ai. Manghkang gaw, kalang lang anhte dinghpring ai lam ngu hpe galaw shaloi gaw, tinang tinang dinghpring dum ai sha re. Rai timung, Karai Kasang ra ai gaw, dinghpring ai gaw hkring na matu n re. Lahkawng ngu na tsawra matsan dum ai ngu ai ndai de du ra ai. Grai dinghpring wa shaloi, tinang a dinghpring lam hpe makawp wa, dai majaw Yesu tsun ai Samari, kaja Samari maumwi hta e, taw, damya hkrum ai wa hpe mu ai lam. Rai timung, hkinjawng ni, Lewi ni, shanhte a dinghpring ai lam hpe makawp ai majaw, wora wa hpe sa hkra jang, yubak kap wa na tsang ai majaw, n gwi hkra, wora si sai kun mung n chye, mang re ai kun mung n chye, myu myu nga na, shanhte a dinghpring ai lam hpe sha makawp la nna, tsawra matsan dum ai ngu ai de n du wa shaloi gaw, shanhte asak hkrung lam gaw, manang mi a matu, ndai karum ai lam hpa n lu la, shi law gaw grai hkrak ai, manang wa hpe karum na hpa n nga. Dai majaw, mi tsun ai i, dinghpring ai lam hpe shagreng ai ni a wuhpawng gaw, shut ai ni, kaji htum ai ni, yubak galaw ni shang wa na hpe n hkap la wuhpawng tai mat wa. Hpa matsan dum ai myit n rawng ai, tsawra myit n rawng ai shaloi gaw, grai mazut ai, grai dinghpring dum ai ni hkrai hpring ai wuhpawng tai mat ai. Dai nkau mi gaw dinghpring ai lam lu shakut ai, matsan dum ai lam mung lu shakut ai. Dai lahkawng shakut ngut ai hpang hpa baw byin ma ta? Anhte gaw dinghpring ai yawng ngut jang, matsan mung grai chye dum ai, masha yawng hpe lu karum ai, grai hkrak sai. Dai gaw hpa baw byin mat wa, gumrawng mat wa. Dai majaw nang gaw, Yehowa hpyi gaw lahkawng hpa n re ta? Yehowa a man e, Karai Kasang a man e myit nem ai hte hkawm nga na, shagrit shanem ai lam ma naw lawm ra ai. Dai majaw dai ni, ngai lu galaw ai, ngai hkrak ai, ngai mai kaja ngu nna, kaja bungli law law galaw nna gumrawng taw ai ni hpe Karai Kasang n ra. Hpa majaw, jahtum ai lu la ai gaw gumrawng ai kaw rai mat, Karai Kasang n ra dik ai de du mat wa. Dai majaw, Yesu yu wa shaloi manghkang kaba gaw, tara grai hkan ai ni hte Yesu gaw n te. Mai kaja bungli law law galaw ni Yesu n te. Hpa majaw grai gumrawng, shanhte hkum shanhte grai dinghpring dum ai de du mat ai. Shagrit shanem ai de n du mat ai. Dai majaw dai ni anhte Hkristan ni a asak hkrung lam hta ndai masum galoi mung anhte dum ra lam gaw, dinghpring ai hku anhte asak hkrung ra ai, lahkawng gaw tsawra matsan dum ai hpe anhte myit kaw rawng ra ai, masum ngu na gaw shagrit shanem ai hte asak chye hkrung ra ai. Ndai masum hta jan nna Karai Kasang anhte kaw na hpa n hpyi ai. Ndai masum lu la jang, anhte asak hkrung lam gaw Karai Kasang ra ai hku rai sai re. Dai majaw ndai Chyum laika ting hpe alut n lu ai law, n lu chyi law, mi n mu law nga timung, ndai masum lu la jang gaw, jaw sai, ndai masum lu galaw jang gaw, jaw sai re. Ndai masum kaw na langai mi yawm mat jang, n mai. Nkau mi gaw grai gaw shagrit shanem ai, atim n dinghpring. Dai majaw mi ngai mungga npawt kaw tsun ai mabyin gaw, nang gaw nawku hpung kaw sa hte tsa seng kaw sa gara wa grau kaja ta? Kadun ai hku tsun ga, tsa seng grau mai ai, grau hkrak ai ngu na zawn nga. Rai timung, manghkang gaw tsa seng kaw gaw dinghpring ai lam n nga ai. Matsan dum ai lam gaw nga ai, shagrit shanem ai lam gaw nga ai, rai timung, dinghpring ai lam n nga ai. Nawku jawng kaw gaw dinghpring ai lam gaw shakut ai, nga ai, rai timung, matsan dum ai lam, shagrit shanem ai lam n nga ai. Dai majaw, ndai masum hpe lu gaw gap ai nawku hpung, ndai masum hpe lu gaw gap ai Hkristan ni, ndai masum hpe lu gaw gap ai dinghku nta masha ni rai yang she, anhte a wuhpung hpawng gaw Karai Kasang ra ai de du na re. Dai majaw, dai ni anhte manggang nhtoi masat laban ngu nna galaw ga timung, oh, manggang nga ai ni nga ai da, dai hku byin ai da, ngu nna mau mwi sha hkai la nna, tawn da jang gaw, anhte a manggang nhtoi masat laban gaw lachyum nau n nga hku rai nga. Rai timung, dai ni na ten hta, oh, moi na ten hta manggang kap na myit kaji karen hkrum ai ni, shinggyim wuhpawng kaw na shapraw kau hkrum ai Karai Kasang hte matut mahkai di mat ai ni, law law nga hpe Yesu matsan dum ai hte shamai la, shinggyim wuhpawng hte bang la, masha sawn la, Karai Kasang hte bai matut mahkai ya, ndai bungli gaw dai ni anhte bungli re ai, anhte langai hkrai galaw ra bungli, nawku hpung ni galaw ra bungli re ai. Dai hpe galaw ai gaw, Karai Kasang ra tsaw awng sharawng ai, dinghpring ai, tsawra matsan dum ai hte shagrit shanem ai lam hte shadu ai lam re ai. Dai majaw, dai ni anhte asak hkrung lam hpe Madu Yesu Hkristu a matsan dum ai myit masin hpe sharin la de na, asak hkrung lam hpe gaw gap sa wa ga. Ndai Karai Kasang ra tsaw awng sharawng ai lam hta, anhte nawku hpung, anhte wuhpung wuhpawng ni hpe gaw gap nna, anhte shangang shakang sa wa ga, ngu nna, ndai lam ni hte n-gun jaw dat ai law.